Kaya na mag-Bear Brand araw-araw. Surf Powder. New Surf Powder with Active Clean. Mas pinagaling magpaputi, magtanggal kulob, at mas pinabango pa. Singgaling ng mamahaling panlaba pero di mamahalin. Now with 50% more pa mega laki, mega galing, mega wise. 5 pesos and 50 centavos SRP pa rin. Neozep Tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Nido 3 Plus. Todo Protect your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Todo sa proteksyon and sustansya sa presyong di todo. Nido 3 Plus yan. Anhapot, dainin maraot sa paghapot. Dainin pagbabawal sa paghapot. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga niyan hapot naan? Ngunyan, Uya Anhapot. Ang programang Anhapot, hatod sa Indo kan Generica Drugstore. Gamot at serbisyong guwastot abot kaya, may karapatan ka dyan. Kaya't bumisita na sa pinakamalapit na Generica Drugstore. Dahil sa Generica, may K ka. Hi! Good morning, tabi sa Indo Gabos. Uni po naghahanap kan clinic hour ni Dr. Philip Roa. I-forward ko po sa imo ini. Pero tabi, uni po ang clinic hours niya. Pero dapat may appointment ko na Ha? I-forward ko tabi sa imo ini. Tuesday, Friday, Saturday, 10 a.m. to 1 p.m. po ang clinic ni Dr. Roa. Siyempre po, may mga protocol man dyan. Mga tugang sa mga araw. Gabos pong doktor, may mga protocols ngunyan para po mga tugang sa check-up because of COVID-19. Ha? Okay? So, i-forward ko po sa imo ini. So, naghahanap tabi kan clinic nin ENT. Si Dr. Philip po, pwedeng dumanon po nindo. Ha? Okay? Larado na po. Forwarded. Ay, may duwa pala itong naghapot sa kuya. Duwa pala, no? May saro pa uni. O, sige po. Ha? Dr. Ferry Proa. Tabi, sa pwede mong dumanon. Ha? Okay? Bueno. Mga tugang kasubago, may nagtitik sa kuya na taga Barangay Dapdap. Igwa sa kuya Jing, kinag-text na taga Barangay Dapdap. Nagrereklamo ang mga residentes. Nagreklamo po sa mga residentes. Dahil nila nagugustuhan ang ginibo na pagtatambak nin mga debris na hinali mga tugang sa Macabalo River kan amphibious, ano nga nang apod kaan? Amphibious excavator. Ano ba? Amphibious excavator. Ano ba? Amphibious excavator. What? Amphibious excavator. Excavator. Ay, Madam Regino. Ano si Madam Regino? Madam Regino. Ano nga na yan, Madam? Excavator o excavator? Paraluya naman nga, Noy. Paraluya ka naman nga, Noy. Di ba ta? Di po ninda nagugustuhan mga tugang ang ginibo kan mga personahis kan City Engineering Office na ang pagkatapos mga tugang nakalkalon ang Macabalo River. So hinali jing ibibugtak sa tinampo. Aw ano man ngaya ini Mr. Masedang parait na inio. Magayon ko ta ang katuyuhan. So mga tao fully appreciated mga tugang ang pigigibo kan engineering ta. Ang Macabalo River dapat po mga tugang hararom. Dapat mapararom yan. Dapat po mga tugang mapararom iyan. Dapat po mapararom pag nagbabaha sa lugar na iyan. Pag nagbabaha mga tugang sa lugar na iyan, nag-aapaw ang tubig tulos. Buda, yan baga, luwasan kan tubig. Di ba? Luwasan baga po kan tubig yan. So meaning po, mga tugang, pagluwasan ay ang kitubig,
dapat ang luwasan jing mahiwas. Takumpiot ang luluwasan, minabalik po ang tubig diyan sa may parte kang binanuahan area. Magayon ang katuyuhan. Kaya lang, dininda kursunada ang pigigibo kang mga personahes na nag-operate tabi kang amphibious excavator. Maray ko ta jing kung pagkatapos na hakadon, ibibalik. Sala ngayon ay ampait mo, noy. Ano ngayon na? Gano'n ngayon ay malay ng tirada mo, noy. Pagkatapos na hakadon, ibalik. Pagkatapos na hakadon jing, hihali tulos. Pagkatapos na hakadon mga tugang, titanggal tulos para ilipat sa ibang lugar. Pero iba na hiling ninda, bibarayaan jing, ngunyang baga, pigiiwasan mga tugang ang pigiapod na, ano nga naapod ka jing? Pigiiwasan ngunyan ang pigiapod na obstruction. Buda, may saro pang pinaabo. Kaya gusto kong apudan si Kapitan Glenn Barcelon. Bata nagkataon na siya paan sa muyang bostig di sa DCGB. Di kami nagkauron kasuhapon. Pero iapudan ko ta, uning mga teksakuya kan mga residentes, igo dyan jing kitulay, nakabot ka na jing sa napnap jing. Halit, di ka pa nakabot, kapunta ka kayo ni jing. Igo dyan kitulay, mga tugang na, halit digdi sa may, spillway, ay, anong pudkaan? Riprap. Pabalyo naman sa ibong na purok. Auto gustong halion, kan engineering. Gustong halion kan engineering, tas mga tao dang hali duman sa imong kansalog, kung maligdi ka sa ibong kandapdap, maliko ka duman sa tulay. So tulay baga jay na bagohon duman. Dumang ka da maliko, maikot ka pasiring duman. Papaikoton sa mga tao, nangunyan baga, dapat ikaw kita bigapon na inclusive growth. Papasakripisyon mo mga tao niya, paano kung nagbabagyo? Tan sabi, ito natabin amphibious na ito, gari na ulang kung mabalyo duman sa ibong. Dahil duman sa tulay na ito. Di pwedeng isipan na. Di na kita nag-i-receive. Di na kita nag-i-receive kung anong gigibuhon dyan. Kita mga tugang, kita ang pigaapod na mga eksperto pag-abot sa arong na bagay. So tali, tagaro, dahil ta nagigibong maray adi. Iusip na ninda nga sa task force kalinigan para maali na yan. Ay, rekomendasyon mo Noel Manalo. Di ba? Alat ko na, aramon ta daw ang sitwasyon, kung ano man ang kamugtakan, buda ining apod sa kuya kan mga residentes, mga tugang kan barangay dapdap. Tapudan taman si Kapitan EVP Glenn Barcelon, kung ano ang sendang reaksyon tungkol sa bagay nini. Masabi si Bosing, pangyari ngaya. Sa barangay Kuil pa rin niyang issue mo ngunyan aga. Lawrence Barcena, kumusta ang sitwasyon dyan? Go ahead. Yes, salamat sabi VP Henry. Nakadalaga kita digdi sa barangay Dapdap. May naglalaa digding takit o takot sa mga residente tabi VP Henry. Tapisar kan sa imong pinagtutukar. Ang pinagkakaaditan ninda, takun maali ining tulay na inina muyang alion kan City Engineering Office. Ma-isolate sinda, buda, mabalyo sinda, matulay-tulay sinda sa diki mismo kansalog, paluluwa sa boulevard. Ngunyan, kan pagbisita mismo digdikan DCGB nyo sa lugar tabi, VP Henry, ining pinagtambakan bagakan excavator, inali na kan barangay, so ibong na parte ka ini, sa may basiring sa itaas sa parte kan Makabalo, na nakabalyo na so excavator. Kunyan, ang nagiging sistema, bako lang ngayon ni an concern medik day, sabi kan mga residentes, alagad day na nagpa i-interview, ipagpaabot na sa nakay Kapitan EVP Glenn Barcelon kung ano ang magiging disposition kay ni kan barangay. Tatakot sinda na mawara ining tulay-tulay na ini, na sentimental pala ini.
O ta, ana nagiging sistema, takon mawara ini tabi BP Henry, dakulan maapektaran ng mga residentes, maski nga ni may pinagsasabing initial na plano ang city engineering digdi na pagibuhan ni Tinampo, alagad magiging arayo sinda sa sentro kan barangay, dahilan sa siring na concern tabi BP Henry. So sa ngunyan, oni, nagdalagan kita digdi mismo kay Kapitan EPP Alat ko na luwen, alat ko na ata. Alat ko na ha. Idus ko kunang ilatag sa nagdadangog itong concern kan mga residentes. Ano? Roger. Primero, kumusta na ito na pigigibo kan mga nag-excavate dyan? Ara mo ba ko lang ang primero? Kang inot, pinalagpas ko lang eh. Tamay nag-arapod man sa kuya. Roger. Kaya na-forward ko kay Kapitan Glenn, kay EVP Glenn, sabi niya, ako na ngayon, bahala nga kanta. Naripa-aram ko nga yan, na problemang yan. Roger. Bako lang ang nabigay mo rin na ang pagkatapos nahaka doon sa salog, bibugtak sa tinampo. Bibugtak sa... Kumusta nga pa sa tinampo ngunyan so inali sa salog? Oo. Ang gano'n ngunyan? Roger. Yan, kumusta ang tinampo? Siyempre, obstruction. Masalaan sa barangay. Mataday pa ako naman maungon niyang kitultol. Kinaon ko lang, doon sinap ng bata. Ang sarap pa nga ni kaya tabi Di, Henry. arat ko na. Di, so tinambakan kan hali sa makabalo. Roger. Di, so tinampo ngunyan, may mga dugi. Oo, pero pitaksyonan man siyempre ka barangay ini. May mga dugi ngunyan. Oo. Ang question dyan, natatapigigibunin da yan, napakahakada dyan sa salog, bibugtak sa tinampo, dapat hihali tulos. Correct. Yan ang apot. Agaro naman dahil naman ka nag-epekto naman sa pagiging kwanta, ASEAN engineer. Dahil naman nag-epekto. Roger, tabi Okay, Henry. ikadawang concern, itong may nahiling mo tulay dyan? Oo, na Tulay. pigpapasaran ko ini tabi Henry. Okay, na. Balyo naman sa ibong na purok. Balyo sa Purok 5. Yan, purok 5. Itong mga taga purok 5, para makabalyo din sa ibong, agi sa tulay na yan. Inaagi sa tulay, tanganing makapasiring sa sentro kantab. Ang gusto mangyari kan engineering, na Engineer Ibo, gibuhan kay itong mga yaon sa ibong, pag mabalyo ka, madiretso ka duman sa, madumang ka muna sa tulay. Oho, sa may boulevard na. Malawas ka sa boulevard, madumang ka sa tulay, mapasiring ka sa engineering, Oo, Roger. mapasiring ka na sa dapdap. Sentro kantab. Di paano kung may emergency? Yan nga ni ano problema, ini kun kami ni Kuya Boy, pag nagpapasyar kami digdi sa lugar na ini pag nag-uuran, muna pag maraot ang panahon, nagsusupay digdi ang baha, muna talagang delikado, Iyo. tatampiyon, wala lamang kibarier. Iyo, buda pa minsan nag-evacuate yan. Roger. Okay. Sige. So yan ang problema ngunyan dyan. Oo, ang problema, ining tulay na ini, ang gusto kan mga residente digdi, di ngayon ini pag-alion, iyo ini ngayon nakakatabang sa moya nin mas marhay. Mas mapapadali ang pag-responde kung may mga emergency, and at the same time, convenience sa inda. Kaya, napadalagan kita digdi tabi, Henry. Ano daw ang nasa isip? Sige daw ta. Abutong ta daw si Kapitan EVP Glenn ka yan. Yan sa mga reklamo sa kukan mga residentes. Roger, auditor din. Ang reklamo, ang sabi sa kuya, aram nang yan ni Kap ini? Ipabot pinangay kay Kap ini? Aram ni Kap. Oo. Aram mo. Dahil mo pwedeng di aram ni Kap. Aram nang yan ni Kap ini, kaya nga garing yan may pigibo ng aksyon kan sa barangay. Roger to that. Oo. Roger to that. So, primero pa sa nangani, medyo naaalangan sa ibang mga residente pagpabalyo kan excavator, tigpartambunan sa mga trinagahan bagali sa salog. Okay. O kundi, ano ninda, paski ngayon, binalyuan nga kang excavator, ang pangapunan misa na dapat ini aliw na tulay-tulay na ini. At Iyo, duhon okay. ini kung ka ini maali sa moya. Iyo. Primero, yaon na sa excavator. Yaon pa. Pira, Saro, same parte, sa after na tulay o before na tulay? after na tulay na, kung hali ka sa dagat, Nakabalyo na sa tulay. nakabalyo na, Di ba na naghakad? mana nag-aakad. Okay. Magayon ang actually, magayon ang katuyuhan. Oo. Ang katuyuhan. Only that, so pagigibong proseso. Roger, Okay. pinagtuduhon man kan mga residente, ang tulay mga digdi, di man ngayon nakakahara Kurang. ngayon kan baha digdi sa Ligaspe. O tamaski bahaon dyan, di man nakakaulang ang tulay. Roger to that. Oh.
O kaya nagkusugbot kita magdikdik kay Kapitan EBP Glenn Barcelon Oo. o ni kataning ko na pipigalan Sige ka na daw, to sige abot daw. mo may Oo. kinaraman sa siring na bagay tabi Pipi Andre. Sige daw. Oo, Roger. Iyon na tabi ni Pipi Andre na kay puwan na niya itong maaraman kung ano man ang mga dagdag na sitwasyon dikdi sa barangay si Dapdap VP area. Glenn kung ano ang plano ninda tungkol sa bagay na yan. Oo, Roger, tabi. Okay. Mhm. Oo, Roger, Uni, kataring ko si Sir EBP Glenn, may kinaraman sa siring na bagay na maaraman ta kung ano na mga dapat pangkibuon para digdig. Aha. Sir, maray na aga po, live po kita sa DCGP. Ano po ang magiging plano po kan barangay may kinaraman digdig sa siring na bagay as in kung ano po ang magiging solusyon ta kay ning pinagpaabot na problema ka mga residentes namin digdig. Si Pipi po nasa ibong na linya. Hello, ABP. Kap, maray na ang katabi. Maray na agaman tabi sa mo BP Henry Aha. atin sa gabos niya tong listeners kang istasyon DCGB. Mhm. Naka-receive tabi ako digdi EVP Kap na mga teksala diyan sa mga listeners sa imong barangay tungkol diyan sa pinagpapareport kay Lubens Kasabag. Although sabi ninda, nak-aram mo na po ini na sitwasyon na ini ninda. Ano po sa tuyang initial na ano yan, plano may kinaraman naman sa gustong mangyari tabi kan mga taga City Engineering Office? Aron tabi kay ni BP Henry, inot na inot, Aha. titawan ta kay asigurasyon ang mga residentes ta na dahil sinta maghadit dahil ang barangay council nyaon sa panginginutan para igwa kitang close coordination, buda klaradong uron, buda kang City Engineering Office Yes. sa pamamayo ni Engineer Ibo. Mala nga ni tabi kasuod ma nagkaigo kami kay barangay council meeting Opo. kampang Miss Engineer Ibo dahil siya man talaga sa nag-request Aha. nagkaigo kaming dialogue giraray because nagkapila ng beses na ang City Engineering Office nagkakaigo pirming dialogue as in konsultasyon sa barangay council in connection nga ni ganing dredging project digdi sa Macabalo River. Aha. In fact, sa sarunganing okasyon, kang magbarangay assembly kami kang Marso, kampang mi si Engineer Joey Nunez na pigpresentar sa mga residentes ni ining plano nga ning pag-value kang excavator, kang amphibious excavator sa Shipyard Bridge. Opo. Kaya, gamos man ini, punto por punto, pig-urunan kang barangay council buda kang City Engineering Office. Mhm. Manungod duman sa sa mga nakatambak sa gilid kang ining tinampo. Aha. Kasuhapon, napahali na tabi ito. Kasi nariparami nga ni ito na Oo. man ito sa Ororo na dapat magtambak sa gilid kang tinampo, lalo rin sa purok number 4. Mm. Siguro dahil masyado aram kang operator. Kaya sabi ko ay kakagawad po ilana dahil iyo so sa kuyang nasa front line. Opo. Sa pag-coordinate ka ni duman sa operator kang amphibious excavator. Buda sa foreman, Aha. baka da klaradong instruksyon o baka bako sa indeklarado instruksyon kan sa idang opisina. Mm. Sa duman magtambak sa gilid kang tinampo. So hinali na tabi ito kasud manghapon. Ay, very good. O, Aha. nagpadara na kang truck buda so payloader. Apo. Nahali na tabi ito. Ayun. Mm. Hindi Sinamis nakatambak matabi, dito sa may ibig amin sa naghali. outpost. Ikaw paano dyan kinakatambak pasara ni sa outpost? Yun isuinot na pig tambak in preparasyon para duman sa pag-fill up kan mga daga sa irarom kang ining Shipyard Bridge. Aha. Dahil ang naging ururon mi kang engineering, Mm. digdi pa paagihon so amphibious excavator kasi ababa baga ang Shipyard Bridge. Iya Kaya po. magpakasurok. Iya po. Oo. So ang naging remedyo, nagtambak sin daki mga daga duman sa gilid. As in, dumanin da big pa-crossover itong amphibious excavator. Kang inot nga ni, medyo nag-aalangan kami, takot kami, baka gumaba. Aha. Pero sabi mi, giving the benefit of the doubt, dahil mga engineer man yan, Iya po. siyempre, as a barangay council na nagwe-welcome sa development programs ng City Government of Legazpi, Aha. sa pamamayon ni Mayor Rosal, apo mi man ulang ang mga plano ninda para sa dredging ka Macabalo. Yes. Dahil ang Macabalo River, bagatabi, bago man lang dap-dap, Correct. Takulong Correct. na pig-aagihan. Nagsanga-sanga nga niyan sa Gamayan River, sa Ruran, Buda Taysan River. Iya po. Mm. Kasi rin yan upstream na kay po naman talagang madraga. Pero yan ang solusyon sa pagbaba kan Legazpi. Aha. So, luckily, kang nakaging aldaw, kang Monday, naka-crossover na itong
itong amphibious excavator. Nakabalyo na sa shipyard bridge. Opo. Aha. And tamang-tama yesterday, kasi last week nagsurat si Engineer Ibo, nag-request sa meeting. Ang una, may pag-urunan lang, sumanungod kang pagbalyo kang excavator. Ang sa iya pala na mayor na katuyuhan, itong plano kang city engineering na haliw na lugod sana itong shipyard bridge. Aha. Dahil Aha. sa rason ng sa tuyang syudad, nagpakal maabot na gayod, itong sa dirito naman ang amphibious excavator dahil baga inisinuklian sa DPWH. Yan mangyayari, magiging steady na ata ang plano ninda sa Makabalo. Kaya ang pag-burobalyo, haling dap-dap, muragwis, pinanwahan, sagot naman sa puro-puro ka Makabalo, mas madali man agad makanavigate. Tayo ni baga, ababaan sa muyang tulay. Aha. Aha. Kaya ang solusyon niyang piko-proponer na gabao na sana. Aha. Aha. Kaya lang, siyempre, bilang barangay council, so general welfare kan mga tao mga residentes ang sa muyang concern. Aha. Kasi natural, sabi ang mapiktaran dyan na tao, nakulon. Imagine, nasa 500 plus ang tao dyan, nanyaon dyan nag-i-restart sa purok number 5. Duwang purok tabi ang DP Henry, Aha. purok 5A, buda, purok 5B. Dua palaan. Yung tabi, and ang mga arong dyan nasa 119, ang pamilya dyan na maapiktaran, 146. Dakula Imagine pala mo. na. 146. Oo, imagine mo ang kadakol na taong iyan na sobra sa 500. Oo. More than 500 individuals. Opo, na ang plano, susog sa plano na pigpresentar ni Engineer Ibo, dahil baga sa proponidong Esplanade Project ang Legazpi, Aha. na maagi dyan sa gilid ka Magabalo, duman sa may riprap, magiging magayon man talaga. Okay. So, pag-iisip niya, duman na lang ang mga tao magagi. Aha. Na talagang magiging magayonon man talaga ito. Nahiling ba sa mga picture sa plano? Kaya lang, siyempre, ang concern mi man, so accessibility, buda Aha. inconveniences sa mga tao. Iyan. That's correct. Iyan baga tabi. Iyan na tulay na yan. Nagsiserving connection, Kampurok number 5, hindi sa mainland kang barangay. Iyon ang God. Iyon ang God. Ngunyan, kung haliyon tayo, ma-isolate sila. Aha. Sabi mi nga ni, ang programa baga kan sa tuyang gobyerno, inclusive growth, Aha. pag-abot sa tataramo na development. Opo. Opo. Ngunyan, kung ma-isolate sila, kaya left out man. Siyempre, natural, imagine mo ang mga konsekwensya. Kung dahil kang tulay dyan, sa pangural daw na pagbuhay-buhay ninda, na nakatudan ninda, na pasil ang pagbalyo pa siling Iyo. kandap-dap. Iyon ang God. Masaod, maeskwela, Yan. iba dyan, nagtinegosyo. Yan. Lalong-lalo na kung may emerhensya, Oh, yan. May iba bagyo. ka bagang emerhensya sa langanin na oras kampanggi, maatalagan ka pa siring duman sa Boulevard, Iyo po. na matiklom, parayo, tapos nga nag-uuran pa. Yan. Nagaparos na. Napulon ki mga masasapar na inconveniences ang tao. Oh. Kaya ang may sa barangay council, sabi may kay Engineer Ibo, makonsultaman giraray kami. Kaya kasabanggi, Aha. gusto mga 5:30, gabos na mga PROC officers pinatabian para sa sarong consultative meeting dahil sa proponidong plano nga ni kan City Engineering Office. Aha. Sa hampang tabi, BP Henry kan mga officers, nagtaram sinda kan sa indang pagkontra. Naday sinda uyon, nahaliyon ining tulay. Aha. Medyo nga sa mga rason na nasampit na. So, Ah. inconveniences. So, kadakol na pag nagbalik na pag-eskwela kan mga aki, saan maaragyan malirikaw ka nabigon, more than 300 meters ang lalakawon, gilid kisalog ito, umarawt ang panahon, nagbaha, may bagyo, paano ang pagbaralyo, paglagaw dumang kan mga tao, sabi yun na nga ning magayon itong lugar. Kaya itong pigtatararam ninda, magiging kadipisilan ninda. Kaya sabi ko, di ikaw maghadit. Anyway, kauronon bukan si Mayor. Aha. Kasi naturalmente, si Engineer Ibo, nag-iisip man yan mga development programs Aha. para sa karahayan man kang sa tuyang syudad. Kaya lang, naturalmente, ikaw kitang ama kang syudad na dapat konsultahan ka. Yan. Aha. Kasi narumduman ko kaya na si Mayor mismo, kauron ko kaanduman sa opisina kan City Engineering Office, ang pangmi si Engineer Encarnacion, na iyo pa itong acting City Engineer. And mala nga ito si Father Momoy, na nagmisa kayo that time si Father Momoy. Opo. Pero ka na pag-ururunan ito nga ning so replacement bridge ko ta kay ning sa Muyang Shipyard Bridge. Iyo ko ta ang Pwede pwede ba ah. sabi BP Henry Tulayming medyo very significant, historical, may sentimental value ini sa mo.
Oo. Kasi nagibo tabi ni naman ini true bayanihan labor kan mga tao. Oo. Oo. Materialis kay ni hali sa Italian Embassy. Mhm. Taon kang 1990, tinabaw mi yan, ang governor kay si Governor Salalima, Oo. nagpra-provide sa muya kibagas buda mga dilata na bilang gari food for work. Oo. So mahiling mo na ang pag-ugbok pa sa nakan kay ito kan mga poste. Iyo. So mga nyug baga, Correct, kabadwal, correct. Oo. garipuli na may kapo, Oo. iugbok yan. Igapukpok sa iba sa Manually, mahiling man sakripisyo kan mga tao. So, iba nga ni ka na nagtarapang, wala na nangon yan dahil siyempre nagururang naman. Iyo. So, para sa muya, ini mga generation me na, actually, kapitana ko kayo ito eh. That was my first significant project. Aha. 1992. Ang nag-design ka yan, i-mention ko naman, si Architect Leo Del Rosario Baga, si amigo ta. Ayan, oo. Oo. Kasi during that time, consultant sinda kay itong Italian Embassy na nagkaigo bagang relief rehabilitation program sa Albay. Iyo, naramdaman ko kay Sa to. Pulao na bagyo kay itong makusugon. Oo. Oo. Siguro, kundi ako nasa labakan sintang ito kay ito. Oo. Kaya sa rehabilitation state, kapag implementar kan mga programa, taro ito kan mga ayudang bigtaw kay Italian Embassy. Nagkataon si architect, nagdigdi sa mo, naghapot ko anong pwedeng proyekto. Siya ang nakaisip ka yan. Ayo. Ay konkreto talugod ngayon, kaya ito natulay mi, mga nyug yan. Oo. Mga nyug baga tabi. Iyo, may tukod ang kay to, tabla ang kay to eh. O, Ang muda, kanindo, mga butong. mga butong. O, nahiling niya yan, siya ka nagkaigong idea. Kaya, Si Engineer ako lang Leo pa lang pasalamat sa ni nagkuhan ka Kaya. iyan. Nagtabang sa indo kay to. Iya, siya mismo sunag para inguwagaan. Oo, Kaya baga nag-design. ngunyan, baga, ilim mo picture di, managing director ngunyan kang Bio. Institute of Architecture. Mhm. Ayan, ngunyan, to cut it short, nagkaiguan na kami ki-initiative kayan, particle development plan na masalidahan nga ni may proof. Opo. Ay dulog na ng dadyang kay Mayor. Oo. And at that time, amana ko sa itong plano, okay na ko ta for bidding. Oo. Gawa na yan ng mga 3.5 billion na project na funding. Mhm. Kailangan ka nagururong kami na Mayor, naisip ni na mas magayon kung maka-access naman tricycle. Iyo, Kung kaya sa correct. Kulo, tanga ni. Makaskas mag-enjoy man naman lamang. the accessibility sa mga taga-Purok number 5. Oo. Naudlot sabi to BPN rate sa pina-redesign ni Mayor. Kaya lang, inabutan kita kang COVID. Oo. Okay. Kasi Okay. 2019 yun eh. Oo. Siyempre, pag-abot kang COVID, understandably, aramdaman na ang mga pundo na sa channel lang yun sa COVID response. Okay. Oo. Mm. Naghalat-halat lang kami kayo ni. And dahil nga isa na ituga ako naman during the consultation meeting sa mga Purok officers na Opo. di ko maghadit dahil karon si Mayor. So, naturalmente, iba man siyempre ang pananaw kisarong Mayor kan sa tuyang leader, bitbit na si Mayor. Mm. So, kasabang tamang-tama, naswertihan ko na ko siya over the phone. Oo. Sabi niya, pagurunan ni dangon niya ni Iyon. ni Engineer Ipo. Sa hinapot ko paano siya kung aram niya ini. Oo. Sabi niya, kaya nagpaaraman ang gasaya si Engineer Ipo, naghapot kung pwede. Sabi niya man, bata nga mo yung nga ni Glenn i-improve nga ito. Oo. Oo. Pero sabi niya, sige, magururong niya ka mo. Kaya siyempre, si Mayor, nagalat man sa nagkang resulta. Yeah. Tamang-tama, Yeah. update ko na siya. Maguro nito kasi Engineer Ipo. And we are hopeful, we are very positive na siguro ang samuyang pinaka-remedyo na agad o suggestion bit na nag-give man kaming barangay resolution kasudmal kasi after the consultation nag-barangay council meeting kami Oo. na may resolution kami ma-request kay Mayor na gibuan na lang ki-replacement bridge na alangkaw na kayang umagi itong amphibious excavator bagayuman sa na itong purpose na maka-navigate ito back and forth sa Yes, Macabalo River. yes. Oo. Actually, boss, kung duro ko lang tulay man ang magibo dyan buda. So, gari baga pa, garurin bu ang style. Nabala naman kan sa mag-design ang engineering, pwede man agad na magibo ta. Kumbaga may inot naman na previous plan dyan. Iyo tabi. Oo. Kasi Oo. may mga suggestion naglataw na overpass. Opo, yan. Yan, no. Ikaw nga ni suggestion naglataw na why not purchase na lang to excavator. Oo. Pero di sa party kan tap-tap, tanya ko ng pinakabunganga kan dagat. Iyo, And taro iyo. man dumasumag na navigate sa inner part kan Legazpi, pati rin sa upstream. Mm. So, may mga options man. Oo. And nahilig mi na makakonsider man ang gabos ni Mayor. Adalan man ang gabos ni Mayor kung anong pinaka-appropriate. Pero ang agad ng gadgan mga tao, particular ng barangay council of course, na Iya po. they totally paghalion, mas salidahan nga ni mas magayon at Yan. Oo, appropriate oo. na tulay na makaagi Okay. itong
itong excavator. Okay, so finally tabi EVP, ang sa indong naging decision sa council, boda gusto kan mga tao, de paghalion so talay, improve ang tulay kimas magayon nga ni makaagi man lamang ang tricycle, sa mga maabot na daw, and bako uyon, tama ba ang pagkaintindi ko po, bako uyon ang council, boda sa residentes, na halion ang tulay, puda pag nagpasiring dyan sa sentro kan Dapdap, maikot pa naman sa may tulay sa ibong na maluwas sa Legazpi Boulevard, pasiring po sa City Engineering. Tama tabi EVP ang pagsabot Iyo ko. tabi. And natural, pwede ka man umagit sa may Buragwis, pasiring man sa tulay kang Binanwa. Masarayo ito. Pero just the same, parehas yan may distansya. Oo, And masarayo. makahoy iyan, medyo alanganin na lugar. Oo, May oo. nagtatrabaho bagang Nagoro de Banggi. Yes, May yes, mga night yes. shift. Yes, Na yes. nasa call center. Naguli ka, pwede kang pulno to na lang duman sa madiglom na parte. Iyon ang God. Actually, sabi BP Henry, isolated net sa muyang lugar. Medyo may distansya net sa muya. Ang mga tanod, may nag-aaraga, yung sa may outpost, digdi sa main part kang barangay. Opo. Pag nag-cross tabi dyan EVP sa tulay, pakabalyo naman sa ibong, inga naman kigari mga sadit na mga trutinampo, pasiring sa sobra sanggatos mong mga residente, pamilyas, na naka-stop. Ay, dakol duman po. Dakol ang tabi duman, BP Henry na mga arong, dakol ng mga tao, kung pipimin mo so, mga agyanin na. Oo. Di ko ang tabing mga existing na mga Ayun. mga pathway, mga Oo. konkreto na yung catwalk na mga project ang sa tuyang barangay. Oo. And in fact, itong purok number 5 tabi BP Henry, ito ang samuyang phase 2 kay ning Dapdap Village Subdivision. I see. Okay, Na so... under negotiation. Actually, di ba kung negotiation? Naka-negotiate na kami. Oo. Good as na yon, magpipresyuhan na lang kami, buda Oo. na lang na fine-tuning, hopefully matagos nga ni tulos-tulos. Sa ang tagsadiri katong lote, tagsadiri man kaning loting, ini ba nga naisaran ko? Iyo po. Ini ba Iyo po. nga Dapdap Village Subdivision, nag-ibumi ini, Barangay Airport ini ang first socialized housing project digdi sa bilog Oo. na Legazpi City. In fact, sa bilog na Albay. Oo. So nag-ibumi ito, that's why na-inspire kami. Sa tagsadiri man kang lote na privado, Oo. na-inspire man siya, nailing niya sutabang maninda, na itao ini sa mga tao, sa paratong kandidat. Kaya may phase to tabi kami naman sa purok number 5. So Ayun. mahiling mo ang breakthrough kan development the moment na napakaraiso tulay, naging navigable ito sa maka-access naman sa mga tricycle or what. Napunaw na convenience siya sa mga tao and pati-develop itong parting ito. Yes. And mind you, tabi BP Henry, sabi ko nga ni kay Engineer Ibo Kasuudma, parte kan development kan Dapdap, itong Dapdap National High School. Yeah. Bighalat bilang dahil nagka-COVID lang talaga kaya nagka-urod-lot, may commitment kini sa muya si Congressman Joey Salceda kay Dapdap National High School na ini. Si Mayor man may uro naman kami. Hinahanap niya na akong lote, ta city na lang ang mapakal kang lote. So in place gabos tabi na development programs, Iyo nakakuha po. na kami duman kay lote man sa purok number 5. Yeah. So imagine mo ngunyan ang pagtalubo kang development duman sa lugar na ito na dati man talaga isolated. Yeah, so very ideal talaga po na ang tinampo ang tulay nagigibuhon, kayang bumalyo ang tricycle or mas gigingani kotse, tapag abot kang panahon palan, magiging fully develop ang lugar na ito. Tabi ta. So may transportation talagang pwedeng lumaog duman na makahatod luwas, makahatod palaog paluwas sa mga residentes, sa mga maabot tabing aldaw. Iyo pagkatabi. And we are confident, kaya kami very confident man sa maging desisyon ni Mayor. Kasi si Mayor baga, kung ilingon mo mga development programs sa Legazpi, hindi niya mga bukas ki mga tinampong. Tangani maging accessible sa mga interior parts, pati rin sa sentro. Tangani sa development, ang pagtalubo talagang konektado gabos ng mga residente sa main sa Central Business District ang Legazpi. Kung i-align mo duman ang kaisipan ni Mayor na sige ang bukas kiti ng pumuya niya, Iyo po. na ang development accessible sa tao. Okay. Sige tabi, ABP Kap, ipaabot ang kuso mga dapat, Sir Engineer Ibo, hagad akong reaksyon niya na pagkaagat. In fact, may 5 akong text ko niyan. Hali dyan sa imong purok. Nagpasalamat tabi sa imo, sa council, sa inong pagtindog sa inda. Buda, misinda talaga, totalmenteng mina kontra sa plano na haliwn ang tulay. Buda naman sinapagyon sa pinag-unambitan mo kasabago. And salamat dang maray tabi sa indong plano kan council na ibusol itong inot na plano kan lokal na gobyerno na magbugtak po nin mas mahiwas na tulay sa lugar na yan. Iyo tabi, BP Henry. At ulitin ta na, ang sa mga residente, magpara dita. Yes, Yan yes. ang
na inuutonan sa itong barangay council para isalang-alang ang general welfare. And dahil po kita mag-isip kinikatibo city engineering dahil siyempre natural, nagsusuporta Nag-iisip sa man yan. programs ni Mayor. And sabi ko ni Katod Mag-Engineer Ibo, nagpasalamat kami na very open siya na nakikimiting sa mo. Very In good. fact, Very good. magkikapapuon, sabi ko baga nasambit ko sa bago, nag-ampang iyan sa muya. Sinunod sa barangay assembly. So yun yung mga plano kan, talagang well-coordinated man. Except, ikaw mga minor na minabutuan, na dahil pikururunan, Opo. biglang nagkakaigwa ki headache. Siguro all because sa proseso na lang kang implementation na Iyo gayon. channel of communication, hali sa pamayo, dahil masyado na ibababa digdiyo sa mga frontliners, kaya nagkakaigwa puro problema. Yes, And opo. pantulungan siyempre, of course, halangkaw na sa tuyang paniniwala kay Mayor Rosal na siyempre, probado naman baga ang performance ni Mayor. Iya po. Nahilig naman kung paano minatrabaho mo kung anong kaisipan kaya. Aha. We are confident na isa sa alang-alang ka ng kapakananta. Yes. Opo. Okay. EVP, salamaton tabing maray sa oras mo niya na pagkaga. Okay, salamat man tabi, BP Henry. Ah. And Lowen, salamat man tabi. Yeah. Thank you. Lowens? Lowens? Yes, salamat tabi EPP. So yan tabi VP Henry si Sir EPP Glenn Barcelon at Kapitan kan Barangay Dabdab may kinaraman sa isyong nagputwa dito sa iyang barangay. Roger sa tabang-tabang Mr. Kita BP sa pag-follow up kay ni. May kinaraman sa kaipuan na masing bagaan kan mga nanunungdan may kinaraman sa isyu na niya. Papo, si Luwens Purso Barcena, salamat Maraynaga. Salamat, Lowens. Sa report, hali po dyan mga tugang sa Barangay Dapdap ha. So nalinawan ta po ang isyong yan. Ano. Pero pigapudan ko tabi ang sa tuyang mahigos na City Engineer kan Legazpi, Engineer Ibo, maray na agad tabi sa si Henry po ini, sa DCGB. Oy, maray na aga po. Engineer, pasensya na ha, nagprograma kaya, ki-under ta ka ng diretso ta, aram ko, maski anong hapot ko sa imo, kaya mong simbagon ini. Sabon ng mga kaya tabi, sir. Iyo, tapano kaya kasuhapon, mo niya na aga, nag-trick sa kuya, so nagkaperang residentes kan Barangay Dapdap, nayaon duman sa ibong kantulay, ano? E nakauron ko man si EB Piglin Barcelon ngunya, nalinawan ko na, ikaw palang very open sa mga suggestions, tungkol duman sa plano na halion po sa tulay, duman sa pasiring sa Purok 5, dahilan sa improvement nga ni kan Macabalo River. And kasapon pa lang sir, nag-ururon pa lang kamo sa council, ano? Nagpasalamat si punong Barangay Glen Barcelon, ta very open ka po sa dialogue tungkol sa bagay na ini. Initially tabi sir, dahil ang request kan Barangay Council, pag-urulayan giraray ini, na kung pwede maibugtak so dating plano ng tulay. Ano po engineer ang satuyang kwan mo niyan, ang satuyang mo niyang disposition for the meantime po na di pa napapinalize ang plano para dyan sa Macabalo River? Yes, si Rick po gani. Sa pagkapuon-puon pa sa kang pagtukaw ta, pagkigawa ta na magkaigwa isolusyon ang problema ng Legazpi pag-abot sa pagbabaha. So, ininot ko sa esfuerzo kasi sa tuyang alkalde kasi sa itong lingkod, nakasukli kita kaya duwang amphibious excavator na yan aling sa DPWS. Sa tuyang man, pasasalamat sa tuyang regional director na si Director Hel Duarte na buong puso niyang pinasublihan sa tuya. Sa mga nakaawal daw, talagang napunta na dalakulang bagay sa kasalibad ng Legazpi ang pigigibuta. So, dahil na nagbaha na masyado digdi sa Gibara, 17-18 dahil sa pigigibuta. So, sa katotohanan nga ni, sa tuyang alkalde Mayor Noel Rosal, nagbakal talaga yung mga gamit para suportahan ang sa tuyang objeto na dahil talaga pagpabahaw ng Legazpi. Sa katotohanan nga ni, nagbakal kita yung mga ibabang gamit. Tapos, iyan na excavator mo, bakal naman kita sa Dewi, na din wala lang magkagawa sa tuya. Sa matalig sabi-sabi, ining amphibious excavator tabi sir, ito nga ni alang kawang tagulaw na yan. Sa totoo nga ni, sinublit na yan sa DPWS, 5 oras ng ginahi, aling airport pa dyan sa City Engineering Office. Imagine, 5 oras po dahil number 1, takulahon po yung amphibious excavator, alang kawang, talagang medyo alanganin i-travel. So, anong nangyari? Nadidipisilan kita dahil nga po sa sinarap ko man sa inda, magkulog man sa buhok mo, pero kaipuan kong ilakag ang siko yung mga balak, ang balak ang syudad, ang city engineering na dapat na ipapapagal
ang 56 excavator mag-travel pa. Sa totoo lang sabi, Sir Henry, ilibot ko mga salog ng buong Ciudad ng Legazpi, mga river channel, para mailing kung anong problema ka masa to yung mga salog, tanganing magkaroon pa solusyon. Yeah. So, ining ang 56 excavator, Sir Henry, ipapaabot ko kung makakaabot din hanggang Iglesia ni Cristo, Rural River, Sagumayan River, Macabalo River para matawag ang takisolusyon. So, daiman po kakayanon na mag-agi ang amphibious excavator every time magdadumping dito kinaga duman sa kasi iwanin po niyo mapagbalod gamito at palpago yan sa alang kaon po kaya iniyo. Iyo pa. Ang ordinary tulay, dahil po kita, dahil kakayanon na magkasiring maayos ita. Kahit po ang taso, ibinganit po dito sa may Binanuan Bridge, imagine Binanuan Bridge, delikado sa natin na sumayad, kaya papararo mo ito. So, kung makag kita talabing tulay dyan, ako po ordinary tulay kami kakata. Okay. Sir, yan po actually yan po pinaka-objeto kang pagapod ko sa imong ngunyan. Kasuhapon ulo naguroron po kamo din sa council, nagmiriting man tungkol diyan kasarabay sa mga residentes. Ansaro po sa nang na gari gusto ninyang mangyari na kung pwede po dahil mahali ang tulay, mabugtakan kitulay na mas halangkaw, tangani na makahatod pa po nin konbinyensya duman sa maabot sa 150 pamilya na yaon nakaistar sa ibong na purok and na-appreciate man po kan mga kan kadaklan ang pigigibunin do na i-excavate ang yawa ayan na Macabalo River tadyan baga po ang luwasan kan tubig magadakulaon man talagang tabang tabi engineer sa tuya gabos ng mga Legazpenyo. Ngunyan po ano po ang sa inyong nailing talaga okay lang itong maibalik. Sabi pala ni Kapitan Glenn, iga pa lang kayo itong plano dyan sa engineering na bugtakan iyang kimas halangkaw na tulay. Kaya lang garo na udot dahilan sa COVID issue ta. Kaya din ay pagpadagos po ito na plano ni, and it was approved already by Mayor Rosal. Ano ko niyan tabi sir? Ansa imong nailing tabi na pwede na para magkaigawa kita ki win-win solution sa bagay na ini. Medyo may inconvenience sa mananggad sa mga residentes kung mag-iikot digdi sa may Legazpi Boulevard or going to Buraguis para magbalyo digdi sa pinakasentro kan Barangay Dapdap. Tama tabi. Sa punpun pa sa mag-meeting ni Kusumago, ako sugma tabi, Sir Henry, sabi ko, ini mapagal ini o makulog sa buot ko, pero ini ang saro sa pinakamadaling solusyon, pinakakuya na solusyon. Aram mo tabi, Pwede Henry, ang lugar dapat, ang geographical location ng mga kabarangay, mga siringkayan, dapat yan for safety as much as possible, they not to cross the river. Kaya mas safe ang tawo. So, yan ang gusto kong ipasabot. Primero, hindi Macabalo River, magkakaigwa po kita. Siguro kang inod, napakururulan na magkaigwa kitulay, pero gawin siguro, ako sa pagkuyan, wala kang pag-iisip na development ang lugar. Kumbaga, yun yan, kakaganda po yan. May investor na makagyan si Floating Restaurant, tapos mo yan, kinaganda ko yan kay Legal Spaces Planet. Kung duman sa inutan, sa may Macabalo River, hanggang sa dulo, kang Binanuan, kakaganda walking area yan. Kumbaga, 3 meters wide na pwede maglalakaw ang mga tao, pwede maglagingan sa kakagandang papers. Kung going na po, pwede niya na February, mapuo na kita pagkagang isplanagas na yan. So, kanino sigurong panahon na papururunan kaganang titulay na warang tig-isip na development. Kaya lang, pagtutunan sa isang lingkod, sa development. Siguro, mapapaguman ang landscape kan lugar tabi, Sir Henry. Aram po na Mayor ang planong initabi tungkol dyan sa desisyon na tanggalon or bugtakan kipanibagong tulay ang sinabi ng lugar tabi, Engineer? Nagpaaram po ako. Ang sabi sa kuya, kaurunan na kaya ang council. Okay. Kang Barangay Dapdap. Kaya, for respeto sa tatawin sa tuyang amigo, si Punong Barangay
Barcelona. So Oo. talagang nagdumar ako mismo. Dahil ako nagpadara kay Kusisay na representative. Oo. Ako mismo po ang nakiuron sa inda. Oo. Ang objeto ko man lang po sa kagayunan, sa karahayan, kang buong liga. Iya po. Oho. Nya paano po kayo na engineer nagari ang Suwestyon kan Council ay ara mo man maski ulo ihapot ko manggari sa imo para sa nagdadangog an sa indang napagkasunduan na hagadon sa alkalde na ibalik sutulay na plano na magbugtaki halangkaw lang para makaagi ng amphibious excavator na an kung mag-excavate diyan or every time and every now and then. And gari po bako uyon duman sa indong Suwestyon nan mga residentes duman mag-agi sa boulevard o sa ibang agihan para makabalyo po digdi sa pinakasentro po kang barangay Dapdap. Ano pa paano po kita kayo magkaigaw kay win-win solution tabi engineer? Ang sentong likod man tabi pade, kung ano ang sasabihin kan sa tuyang alkalde, kan sa Ayun. tuyang namamayo, Yeah. masunod, kita good Yes. soldier lang kita Yes. kita lang ang nagbabalak, pero ang ultimo makadesisyon po kaya ang sa tuyang namumutan na alkalde. Yes, opo. Yes. With that po, engineer, nasasabutan ko po ang sa imong stand. Kasi naintindihan ko po ang gustong sabihin. So, kung ano man medyo although mag-aramigo man sa nabaga, di ba? Nag-ururon man permi. Ano man date na ano yan, very disagreement, si Mayor Salaan makaka-final na magusga kung anong pwedeng gibuhon tabi sa lugar na yan. Totoo po yan. Sa Opo. totoo lang nga po, Opo. sabi ko nga rin kang pagkapon, makulog sa buot ko na Iyo. mag-suisto na siring ka pero Iyo po. kung minsan, kahit kung mo i-sacrifice ang 149 person Oo. sa 200,000 persons Aha. na Citizano Gaspi. Yes, opo. Engineer, bago ta kapabuhian, nagkaparang punto na lang ta ibang concern na po ini. Primero, although kasahapon nawara na itong so inabaga nag-excavate diyan, paminsan da po may mga instances na naitatambak ta duman sa tinampo. So mga debris hali sa salog. Paminsan po minakaw sa ki obstruction, pero kasahapon nagpasalamat sa mga residentes ta nahali po tulos. So naibugtak duman sa gilid ng tinampo. Pag mga out po kayo ng situation, ano po ang gari instruction ta sa mga nag-excavate diyan tabi engineer? Siring po kanya, no? Primero, gusto ko talaga ang gabos na ma-excavate dyan sa salog, sa makapalo, dapat ma-take out, maalin ka. So, Mahali tulo. dito po na pagsabot sa tuyang mga residente na yan, bako mag-permanente na makakaulang. Aha. Isipin pa kung sa ngunyan, tulo-tulohing minute ang truck ang pinagamit. So, sa rupa, pigamit sa clearing operation, kaya 2 minute ang truck. Ang nag-excavate sa rong amphibious excavator, kung minsan makakalapas talaga sa ibong yaw Iya ito ba? sa salo, Iya higit ba? na pagsabot ko. Ang Yeah. sugma lang po, ginamit na sa tuyang payloader sa pag-alin, pag-clearing operation digdi sa likod, sa may sekton, tadakulo mga pasaway ang mga kasigidano na barag sa nakibarag kansa yung mga gamit sa pinampo. So, tigil-clear tayo mo yan. Alam mo man sana po, ang tao sa city engineering, di ito man sana po yan. Kaya nga nag-agad kita kisuportan sa kami ng alkalde na very positive naman na magkadaragdagan ninyo. Ang gusto ta, all year round the clearing digdi sa Legazpi. So, di kung pasabot, kaya nga diyan sa tuyang alkalde nga Tawid pa din Henry, nagbakay tulong dump truck talaga na anytime pwedeng umabot na pwede kang magamit pag-excavate, pagbararong ka sa tuyang mga salog. Yeah. So, data man tiga-tuyo iyan. Data po yan tiga-tuyo. Sa gabos na kaya data pwedeng ibuhot ang magtuyo mag-isiri kaya. Gusto pa termi malinig ang Legazpi. Ang sa itong lingkod ay magtugot na dahil natin malinig ang Legazpi. Data yan data ang tiga-tuyo sabi sa render. Kaya anak ko yung pakikipuron sa tuyong mga suligano na bit na pagsabot sabi na pagkakita sa super mandikti sa City Engineering Office. Opo, okay. Engineer, saro na lang po may pinabot kayo sa kuya ding concern, bako na yun tungkol sa Makabalo. Isingit ko na lang sa imota last naman, surilis baga po dyan sa bita, buda sudig sa paluwas baga sa SM Halingay San. May release dyan. Mataltag ng masyado po sa mga bihikulo, baka da po pwedeng mapapatsingan kung ano man na pwedeng ipatsing dyan permanently para po na day masyadong distraction sa mga nag-aagi pong mga auto. Suggestion po kan sa tuyang mga nag-aagi sa lugar na yan. Yes, sa totoo lang sabi, talagang regular. Kailang araw pang po na iyan o release country niyan, PNR,
ang kalaban kang tubig, ang tinampo, lalo na yan sabi Sir Henry, ispalto yan. Yeah, Dihit na tubig, dihit na tumog, minatukal talaga yan. Kung baga talagang medyo mapagal i-maintain yan. Kung tayo lang mag-uuran, kaya kitang problema tabi. Kaya kitang problema, kaya lang sa mga nakaaging aldaw, sunod-sunod suran, sunod-sunod subaha. Kaya nga iyan na lugar na yan, tig-inuwat ang clearing talaga ang tubig dahil mag-agi sa tinampo, mag-agi sa drainage. Yes. Man sa tig-ginig ng drainage. Kung yan mangyari, kaya nanay po, sa totoo lang, medyo dakol kitang medyo mapagal. Pero ginibo ko na pinaaralis na so naka-star sa taas ng drainage. Sa ibong na site pa sana. Pag iyan, kunya na bulan, umulan ta, February, ining matapos ang doon naman sa ibong. Kapag nahiling ka man sa ibong, sigurado tayo na maangkal tubig sa tinampo dahil na mararaot ang ispalto. Yeah, okay. Engineer, salamat ha. Baka po maski edit na kuan magibuhang kipaagi na para maiwasan ang pagtagtagdakan mga bihikulo sa lugar na iyan. Inaram ko po na aram mo ang lugar na iyan and yan po ang request kan sa tuyang mga kababayan nag-aagi sa tinampo. Sige po. Pagkasunod tabi. Yes, sir. Salamatan po. Mabuhay po kami, Engineer, and thank you so much po sa oras sa DCGB. Sige po. Salamat man sa mga nag-ragay danyog. Tapos ay mo tabi, Sir Henry. Opo, thank you so much. Mga tugang engineer, Ibo, and city engineer, Kansyudad nin Legazpi, tungkol po sa issue na yan. Okay, so in other words, si Mayor ang magiging may final say tungkol po mga tugang sa bagay na yan. Ha? Okay, pero ako, apresyado ko ining pinagigibukan city engineering, magayon po ang katuyuhan kan lugar, sa lugar. And itong ugali ng Engineer Ibo na may nadirekta sa council para makipag-uron, magayon po ito na aktwasyon para magkaigwa po nin dialogo tungkol sa problema. Okay? O, sabi ni Architect Leo, bata si Architect Leo pala nag-design kan tulay na iyang kan mga panahon, sabi ni EBP Glenn. Donation iyang kan kan Australian Embassy kan mga panahon ni Governor Romeo Salalima. Sabi ni Engineer Leo, that bridge is very significant to Dapdap. Maybe there are other ways and explore possibilities to preserve it and not actually sacrificing the safety of all. Yes. Okay. Sige tabi, Engineer ha. Tayo ni taman iyang kay Mayor Rosal. Ulo nakauro naman ni nakauro naman iyan ni Mayor ni Kapitan Glenn si Mayor Rosal tungkol sa bagay nan. Pag-urunan da tabi ninda ni Engineer Ibo ang problema. Okay? Sir, pigdadagog mi po ang paliwanag ni Engineer Ibo dahil po siyang medyo malanit ini ha. medyo malanit ini ha. Na text ha. Sabi kan sa tuyang reaction 1731, pag makulog sa mga taga-Dapdap, marauton asin makulog sa buot mina sabihon na dai na kaipuhan niya kaming isakripisyo para sa pag-iisip niyang development. Haloy na panahon dapat enot na naresolberan niya ang residente sa ibang barangay linokupar na parte kan Salog ta samuya maintain ang tamang sukol kan Macabalo River. Tapos kami pa ang masapar kan inconvenience sa pag-agi kan paghali kan tulay. Wow, God bless po. Alright, sige po. Another one. Pwede po ipaabot kay Engineer Ibo sa mga residentes ni Nokupar sa porsyon kan Salog hali sa taas na mga barangay kaya saradit na ang agihan kan tubig bako ang halion ang samuyang tulay. Yan. Okay. Salamat sa giraray kay Engineer pero mas magayon na magsunod siya sa mga tao. Tanganing magian sa buot kan mga tao digdi samuya sa Purok 5. Reaksyon niya na. Baka sir maramdaman ni Engineer so asphalt. Ayun na po, so asfalto sa may release sa Bitano. Yan po so pinaabot ng ganyan, ha? Okay? Alright. Yan po sa mga reaksyon, mga tugang niya na pag-aaga sa satuya tabi na istorya dyan. So si Mayor ang may final say, tamidyo nagkaigo po ki, bako uruyon, na ururon. Ang issue man sana po tungkol sa tulay. Halion o dai. And in fairness, ulitong ko tabi, magayon ang katuyuhan kan improvement kan Macabalo River. Yan tabi ang luwasan kan tubig hali sa ibang mga barangay dito po sa syudad. Pag yan po open talaga, makaskas po na makakaagi. Siguro mag-isip na lang kipaagi para sa pinalmente na solusyon sa problemang iyan. And si Mayor Rosal ang makakaresolbir kan sinabi ng problema. Ang mga baretang yan, hatod po sa Indo, mga tugang kan mga minasunod. Ini po ang programang Anapot
sa DCGB. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Cobra Energy Drink. Cobra Energy Drink. Angat ang lakas mo. Safeguard. Safeguard. Make every wash ay hashtag SafeWash with Safeguard. Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw. Maggie Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggie Magic Sarap. Nescafe Original. Bagong Nescafe Original. May tapang na di susuko. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Joy 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. Safeguard. Safeguard. Make every wash ay hashtag SafeWash with Safeguard. Napaka-lonely, wala akong kasama pag ako mainom. Daddy, wag ka nang lonely. Dahil may New Coke kasama 1 liter na tayo. 39 pesos lang. Kaya sulit at masarap kasama. Happy, happy na kami. Masarap ng kumain ng marami. Still tastes better. Try the new Coke Kasama for only 39 pesos SRP. Panasonic and Willie & Sons is committed to create a better life and a better world, continuously contributing to the evolution of society and to the happiness of people. Provides trending product and services for a wide range energy-efficient home appliances such as LED TV, inverter series refrigerators, audio and video systems, DC inverter electric fans, and all kind of washing machine products. Also with premier nanotechnology that can keep the air purified in your home clean and fresh 24/7 for Panasonic premium air conditioner products. Hurry! Visit us at any nearest Willie & Sons stores or message us at our Facebook page and choose your Panasonic home appliances that suits your lifestyle. At Willie & Sons and Panasonic, we make things together. Kung kailangan maging wais dito nasa Surf mga misis. Kung kailangan na huwag kaya Surf kaya may dagdag pa. Surf Mega, Mega Laki na. Surf Powder, 50% more na. Surf Mega, Mega Laki na. Surf Powder with active clean technology. Mega Laki na. Mega Laki na. Maputi, malinis, pabango pa. Surf Mega Laki na. Surf Mega Laki, 50% more versus 50 grams sachet. Pero 550 SRP pa rin. Gusto mo makatres laban sa kulog? di mag-Maxfit. Gusto mo bang makatres sa lakas ng lawas? Di mag-Maxfit. Gusto mo makatres sa lambingan sa imong misis? Di mag-Maxfit. Maxfit, tulong benepisyo sa lalaking pamilyado. Ganun laban sa kulog, lakas ng lawas, at lambingan kay misis. With proper diet and exercise. Istorya kita sa Facebook sa Maxfit. Sa Maxfit, nakatres ka. Alagang Unilab yan. Multivitamins, minerals, ginseng, and royal jellies, the generic name of Maxfit. If symptoms persist, consult your doctor. Panahon ng hawaan. May hawaan din sa bahay na di namamalayan. Dahil ang sponge ay maaaring pugad ng milyon-milyong germs na maaaring humahawa sa pinagkakainan. Iwasan ang hawaan. The Philippine Society of Microbiologists recommends Joy Antibac with Power of Safeguard. Removes 99.9% of germs sa sponge. Para iwas hawa sa pinagkakainan, mag-Joy Antibac with Power of Safeguard. Iwas germs, iwas sakit. Mag-Joy Antibac para iwas hawa sa pinagkakainan. was dying inside to hold it. Diarrhea, baka nagkulang ang gamot na ginamit. Nako, baka dahil sigurado ang dose sa iba. Sa Diet Hubs, sigurados. Diarrhea, tapos. Diet Ups ka para hindi na dying inside. Diet Ups the best. Unilab yan. Loperamide is the generic name of Diet Hubs. If symptoms persist, consult your doctor. Namipidan sa albay, inadaba. Kanbanwaan sa mong congressman, Joey Salceda. Dakul na programa gabos inaksyonan kan sa muyang congressman. Ekonomistang matibay, matinabay. Yan si Joey Salceda, padaba
Sa tudi albay ka ang tunay, handa pirmi sa pagtabang. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahit-pahit sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorpheniramine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep Tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Basta Bicolano, uragon maghigos. Pag nagkahilang, dae mapadaog. Dapat sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte. Lakas banat, bako lang sa bagat. Pati naman sa kulog kan payo. Kulog kan hawak, asin kalintura. Kaya kitang mga uragon, digdi na sa sarong Rexidol Forte. Lakas banat sa apat. Alagang Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Protektahan ang sarili laban sa COVID-19 sa mga sumusunod na paraan. Ugaling gumamit ng face mask kung kinakailangan lumabas ng bahay. Iwasang hawakan ang mga mata, ilong at bibig. Iwasan ang madalas na paglabas ng bahay at kung maaari ay umiwas muna sa mga matataong lugar. Panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Ugaling maghugas ng kamay gamit ang sabon at umaagos na tubig o kaya ay gumamit ng alcohol-based sanitizer tuwing lalabas o makakahawak ng anumang bagay. Takpan ng ilong at bibig gamit ang tissue, panyo o ang looban ng siko tuwing babahin at uubo. Ugaling protektahan ng sarili nang sa gayon ay kayang-kayang nating labanan ang COVID-19. Ang mensaheng ito ay sa inyo ng of the USAID-funded Emergency Assistance to Typhoon Raleigh-affected communities ng Action Against Hunger at CARE Philippines. May hugasan, 20 seconds dapat, 12 seconds, 4 seconds, 3, 2, 1, clean na! Yay! Ako, nasa doonab mo, makukuha mo ulit. 3, 2, 1, eto na! Kahit kahuhugas lang, pwede ka uli makapulot ng germs. Kaya Safeguard na. May up to 24-hour germ protection ang Safeguard with InfiniShield. Basta Safeguard, safe. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-836-7454 or 0998-863-5568. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Diretsahan na. Gaano katibay ba dapat ang anak mo? Sakto lang? Dapat 100%. Kaya naman sa gatas, dun na ako sa 100% ang tibay. Mag-Bear Brand. Ang nutrients, di basta-basta. Tibay Resistensya Nutrients. Ito lang ang may 100% vitamin C, tulong para sa matibay na immunity. High in zinc at iron, na pinag-aralan at napatunayan. Patibayin ang resistensya. Mag-Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink with 3 balanced meals. Sure ka rito, 100%. Tibay Resistensya Nutrients refers to 100% vitamin C, iron, and zinc based on Rennie, 46 years old with 3 balanced meals a day. This product is not suited for infant feeding and is not a breast milk substitute. Ano dapat makaskas? Ang pag-ani, dapat makaskas. Rikasan bago ang makusog na uran. Pag makulog ang hawak, daay magpadaob. Mahaplas-haplas pa ba ako? Sa mga mandirigmang gaya nindo, magpinakamakaskas na alaksan. Alaksan FR. Igwang fast relief formula, diretsong aksyon sa kulog. Sa loob kang 15 minutos. Pag makaskas, deliver tulos, kita tulos, ulit tulos. Gana sa kaskas, gana sa laban. Alaksan FR. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Panalo sa bilis, panalo sa laban. Alaksan FR. Araw-araw mas sasarap dahil andito na ang new Coffee Mate 60-gram tipid pack. Sa halagang 15 pesos lang, araw-arawin ang creaminess in your coffee. Sa new Coffee Mate 60-gram
tipid pack, you can enjoy up to 12 cups of creaminess every day. Talaga? 15 pesos para sa 12 cups? Yes, 15 pesos para sa 12 cups of coffee with Coffee Mate. The new Coffee Mate 60-gram tipid pack. Bring out the best in your coffee araw-araw. Sa halagang 15 pesos lang. 15 pesos is the suggested retail price nationwide. Luto, linis, takbo sa tindahan. Ay, natapos rin. Nakaw! Ang virus at germs na muna maghapon sa pambahay mo! Oh no! Di bale, magaling naman detergent ko. Detergent lang? Kulang! Mag-Downy Antibac removes 99% of virus and protects against bacteria. Tested on representative bacteria and influenza A virus. Ang pambahay ko, protektado na with Downy Antibac. Biogesic Tablet. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Hapot. Ano nga niyang hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Alright, sige. Uy, kadakol kan mga reaction digdi ano. Kadakol kan mga reaction digdi sa satuyang cellphone tungkol duman sa interview ta mga saaga, apudan ko si Mayor Rosal. Ang pangako baga ni Mayor Rosal kay Kapitan Glenn Barcelon. Ang sabi niya, maghuron sinda ni Engineer Ibo. Detangon ako niyan pag distribo na nagkalde ta. Di pa man naghuron ang duwa. Pag nakahuron na ang duwa, sa katang mga tugang kakaurunon si Mayor tungkol tabi sa bagay na iyan. Halaton ta muna na maghuron ang duwa tungkol tabi sa concern ta. Sabi ni Engineer Ibo, siya po masumiter kung ano ang mapasumiter siya, kung ano ang gusto mga tugang kan sa tuyang alkalde tungkol sa bagay na yan. Okay? Kaya maguron ang duwa. Ngunya, may mga reactions tigdi namang iba-iba tungkol po sa bagay na yan. And i-defer ta na muna. I mean, gusto sabihin ko, tabi, tungkol dyan sa concern na yan, may mga pros and cons, tabi na nagluluwasan, tungkol dyan, mga tugang sa sitwasyonan. In fact, may reaction tungkol sa pikapuntang release. Regarding release, sabi niya, lagyan mo po Engineer Ibo ng permanenteng solusyon. Hindi po daw pwede asfalto kasi most livable city mo, babahain. Sabi ni 9170. Okay? Yan ang reaction niya tungkol dyan. Tapos, may problema ang cellphone ko. Napanood ini nangyari naglukso. Sir Henry, we salute po sa desisyon na nag-text siya, na nag-design kan sa moyang shipyard bridge. Maski ba ko siya taga-Rigdiyaon ang puso niya sa mga taga-dapdap. Salamat. Arag sa iyang kuon ngayon ni Mayor na engineer sa CEO na may pagmakulog sa kapwa. Yan, sabi ni 1731. Okay? Anyway, sige. Ako na po, bahala ka na mag-follow up kay Mayor. Tanakauro naman ni Kapitan Glenn si Mayor. And alaton takong natabi ang final decision kasatuyang alkalde dyan mga tugang sa Barangay Dapdap, Legazpi City. Mientras tanto, Legazpi City Veterinary Office, padagos ko niyan ang pandadakop nin mga balaw-bagaw na ayam matapos na makarehistro po ang syudad nin sarong biktima nin rabies sa Kabaga. May sarong kaso nin rabies sa syudad. Kadakol kang balaw-bagaw na ayam sa palibot. Prone po iyan mga tugang sa transmission kang rabies. Ang rabies po sarong klase nin virus. Na na-acquire kan ayam, dyan po mga tugang sa palibot. Na pag kuminagat sa tao, ang tao pwedeng magadan. Kundi tulos maagapan. Ans Galero, idetalye mo. Henry, good morning sa mga parantabay. Sa mga dagdag niya tong bareta, dire-diretso niyan ang kampanya sinispersos kan Legazpi City Veterinary Office para makontra ang pagbalaw-bagaw naman kan mga ayam sa palibot kan syudad ni Legazpi. Ini matapos na makapagrehistro ang syudad kan nakalihis sa Desembre 2020 nin sarong kaso nin biktima kan rabies sa barangay Estanza, Legazpi City. Ini ang sinabi ni City Veterinary Officer Dr. Emmanuel Manny Estepona sa DCGB News kung sa indang nanotaran na sa nasambitan ng barangay, dakol talaga nagbabalaw-bagaw na ayam kay ini ang tinutukan nindang pagdarakupon kan mga nakalihis na daw matapos nga ni na mairehistro dito sa barangay na ini ang
sa around 13 anyos na lalaki na nabiktima na kagat nin ayam nabiktima ka na rabies nini kung sa'yo nagresulta ni sa pagkagadan ka nasambitan ng persona. Sinabi ni Estepona na sa ngunyan tututukan nindaan na anti-rabies program kan syudad dahil ang sabo nindang magdakula pa na bilang kan kaso kay ni lalo pang ang kadaklan na mga nabibiktima kay ni mga kaakian na iyong nag-aragi-agiwan sa mga tinampo. Sabi niya na maski na nga ni siribot-sibot daw ang mga ligaspenyo sa pag-kontra kanhelang na COVID-19 kay puhan man daw giraray na girumdumon na ang rabies mas delikado man giraray dahil sa oras na makagat ka na ayam na igwa kay ning siring na virus na ini o rabies na ini posibleng ikausaman kan sa imong pagkagadan. Sa kanyan, kooperasyon kan publiko lalo na ang mga may ataman nin mga ayam. Pinag-aagad kan City Veterinary Office na bantayan lamang ang senda mga taman di pagtugutan na makabalaw-bagaw sa mga tinampo. Pero ang kaso na confirm sa rabies sa Legazpi, saro pa sana? Yes po, VP. Okay, mag-ingat kita tabak ngunya na pag-abot kan tag-init. Magdagdag yan. Yes. Tara mo pag mainit ang panahon, medyo ang niayam, iba man ang dalagan sa buhay. Epekto man sa lawas ninda. Yes, yes. Oo, kaya dapat na magpreparar. Yes. Mga buruhi na mga ayam sa palibot. Okay? So, sa kunyan, VP, katakot kayan, sinabi ni Estepona na hinguwaw ninda na makapagkondusir naman in mass vaccination program, anti-rabies sa mga ayam digdi sa syudad, tangani na malikayan, malimitaran ang siring na bagay. Ugaring dakulon akong oras eh. Sa likodan da kang regional site kan dakulo ng ayam na balaw-bagaw. May nakagat nga ni so ayam kang naaraman kan tagsadiri sa kaginakudan. Iyo. Yes. Digdi po sa Moya sa may Eames Barrio may mga ayaman. Anong Eames Barrio daw ini? Na tutulobagang Eames Barrio. May mga nagbalaw-bagaw mandang ayam. Sir, baka pwede makalaog digdi sa Ibalong Village para madakop man sa mga balaw-bagaw na ayam. Saka. Henry, good morning. Digdi sa Muya sa Krusada, may mga ayaman na buhi, nagbabaralaw-bagaw sa tinampo. Kasubang binukod nga ni suaki ko sa kabaga. Sendo party ni. Gari kay puwan talaga na mag-ano yan. Sa bagay, may gusto si Dr. Kwan? Sino Dr. Manny? Dr. Manny. May gusto yan? Pwede yan. Iyan ang kwan. Pag nahiling sa Dr. Manny, pag nahiling sa Dr. Manny, nagralakaw-lakaw sa tinampo, ang mga ayam, durulagan. Oto nang isumasa ako sa tuya. Siriblagan sa mga ayam. Naparong sana si Dr. Manny. Masabihin mga ayam. Durag na kayo pa di. Dakop po na naman niya kita pa di. Bako nga yan, dakop kita pa di. Mampada man niya kita sa langit kaya ni pag nagkataon. Na may matter. May pounding ba kan mga ayam? Agwa. Kaya naparong sana si Dr. Manny. Siriblagan ng ayam. Oo, nagbibihave pa sa mga ayaw. Kaya, pero ano yan arang kumaygo sa lalaking ini, kaya niya yan nag-ibon. Yes, with the coordination tabi kan barangay council. Roger. Yeah, tadi man nakakayaw na Dr. Man. Tadi dit man san ang tawo. Dit man sana diba? sila. Dit ang tawo ninda kaya kay puhan niya na mapakusog-kusog. I mean, may kooperasyon. Yes. Okay? Okay. Yan VP ang pinagbabantayan man kan lokal na gobyerno, manood man sa rabies kan syudad kan Legazpi with boy sa mobil, Ans Galero, DCGB. Salamat sa report. Hali dyan sa luwas. Ingat po kita sa mga ayam. Ingat kita sa mga ayam-ayamon. May mga ayam-ayamon. Morning, Henry M. Mga tugang obstruction sa tinampo sa ilawod, sosolusyonan daw kan daraga PNP ngunyan daw. Good news to. Ramontado po ang report kasabay si Renz Luna. Good morning, Renz. Yes, maray na agata BVP asin na maray na agas to mga parantabay sa mga dugan niya tong mga bareta ora mismo kunya na pagkaga mabisita na tropas kan daraga PNP dyan sa barangay Ilawod, Daraga Albay na kung saan nga ni kaso bago may nangyaring kasulo asin ang pinag-aagrangay nga ni kan mga BFP Daraga iyo ang mga obstruction
na mga bihikulong nakaparking dyan sa naunambitan ng lugar. So ngunyan sa paggagan, sa entrevista kan DC GB News kay Police Lieutenant Colonel Ronnie Fabia, ang hepe kan daraga PNP sa sinabi na magkakaigwas makondukta na sindang ngunyan na pagkaaga in inspection dyan sa naunambitan ng barangay asin may kipag-uron man o may kipag-huron man kay Kapitan Randy Velasco dyan sa naunambitan ng barangay tanganing tawanan ng solusyon asin mataraman man ang mga residentes na iwasan ang pagparking dyan sa gilid kan mga tinampo. Lalo naman na ining ilawod niya ni medyo makipot ang agihan asin kuning kaso man igwa nga ng emergency dyan nagkakaproblema sa pagresponde ang mga otoridad. Kaya sa ngunyan, iyan ang tinawan ng asigurasyon kan daraga PNP sa pahingan ni Police Lieutenant Colonel Ronnie Fabia na susolusyonan ang problema ng obstruction dyan sa ilawod asin ba kulang digdi sa ilawod kundi magin man sa mga pagtaraid pang mga barangay. Yes. Good. Tara mo mandato ang kandi ILG. Roger. Diba? Dapat gayud na matrabaho talaga yan. Roger. Obstruction sa mga tinampo. Good. Saludo kita dyan kay Chief. Alaton lang tabi Ilumulo Renz ang resulta kansa inang trabaho. Roger. Okay? Sige. Sige. BBP, ang mga dagdag na follow-up digdi sa luwas. Renz Luna, DC GB News. Salamat Ren sa report. Sabi ni Bossing Ed Lovendino, ang bossing dyan sa Stronghold Insurance Corporation, BP sa barangay puro nga ni kayto dakol nagparakorontra kan na develop na dahil nagpararibok. Arog mangkaan ang dapdap dakol ang nagkontra city mayor manggiraray ang dapat mag-decide tamag kaypuhan kan city pag Sunday. Magibota kaypuhan kan city government kan Legazpi. Yan. Okay, sige po. So latong tatabi Bossing Ed ang desisyon ni mayor. Alright, now mga tugang, nag-time check na ako ding. Kasabagong alas 8:30, dayan no? O saang oras po kasabagong alas 8? Oras po 8:54. An oras hatod sa Indokang. Joy 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. NeoZep tablet. NeoZep ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Safeguard. Safeguard. Make every wash ay #SafeWash with Safeguard. Nido 3 Plus. Todo protect your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Todo sa proteksyon and sustansya sa presyong di todo. Nido 3 Plus yan. Diatabs. Basta diarrhea, Diatabs the best. Safeguard. Safeguard. Make every wash ay #SafeWash with Safeguard. Thank you, Jing. Kana, Jing Antonay talaga, Jing. Mga tugang, pinag-irestoryahan ngunyan sa social media si Adrian Salceda kan Pulanggi. Inapot ko ano nga niya ako ito doon na pigkakabalahan sa Facebook mo niya na pigaygibo ni Kagawad Adrian. Si Kagawad Salceda palan, kapitan sa sarong barangay sa Pulanggi. Siya ngunyan ang presidente mga tugang kang liga ng mga barangay. Kaya ex-officio member po siya kan sanggunang bayan kan Pulanggi Albay. Ang pinag-irestoryan mo niyan sa social media, may buda susog duman sa mga report kan minagingal daw. Medyo sabi duman sa nakuha niya tong informasyon, naging matunog ang pangaran ng personang ini. Dahil sa sayang effort na bayanihan system. Oro, bako man siya extra nagigibo man kaniba ini. Pero, as of now, garo siya sulang nagigibo mga tugang sa ibang mga ligi sa Pulanggi para daamag kay gwaki bayanihan spirit kung paano jing idiklag ang mga kanal. Mapagal ba ang pagdiklag kang kanal na libre? Naling mo jing? Mapagal po ba ang mga tugang ang pagdiklag kang kanal na libre? Sinunang kumananggad sa iyang may Facebook page ni na ginibo. Magayon mananggad na pinakonfirmar ko sa mga pag-iriba, confirm nga tabi yan, na igwa ki bayanihan spirit na bayanihan effort na pinagigibo sa kada barangay para mga tugang antinam ang kanal madiklag tampo lang gipigbabaha palan. Ano daw kung i-adaptaman ini na pinagigibo ni Kagawad Adrian Salceda, mga tugang sa ibang mga munisipyo.
na sa mga presidente man kan liga ngaya na ex-officio member, garo pwedeng i-replicate ini na pinagigibo duman sa Pulanggi na ang mga kanal pagtarabangan mga tugang na mahali ang sulat, pagtarabangan na mahali mga tugang ang sulat sa kanal. Kung may aram mo pwede ining gibo na effort per barangay. Pero mas magayon talaga kung may nanginginutan jing na sarong persona na sarabay na naglilinig. Takon per barangay, so iba mong kataning, alibawa nga barangay, uning barangay na ini, nagdiklag kang kanal ining barangay na ini. So agihan jing nasunod sa iyang barangay, sulat ang kanal. O day man giraray, mga tugang ang tubig, maabante, ta sulat ang kanal. Mapagalan ba pagsulat? Afera kan sulat, di piot yan. Kung piot yan, lalong mapagalon na makashoot mga tugang ang tubig. Kung gabos mananggad na barangay magkaigwanin effort, di ko inimidbid masyado si Kagawad Adrian Salceda. Pero inapot ko si Derek Edwin, inipalan pamangkin ni Kong Joey Salceda. Aki kantugang ni Congressman Joey Salceda. Inapot ko ngunyan si News Director Edwin Peralta Salceda. Ano nga niya ko ini Derek Edwin? Kuan nga niya tabi yan. Pamangkin ni Kong Joey. Aki nga niya kantugang ni Kong Joey. Salamat nga niya ko News Director Edwin Peralta Salceda. Iya po. Kung ang gabos mananggad na barangay, may effort mga tugang na magkakaigwa kidiklaging kang kanal, bayanihan system, bayanihan effort, di malumanay ang bulos kan tubig pasisiring sa paluwa sa sarong munisipyo. Takon ang sarong barangay sa namananggad ang magdiklag din kanal. So kataraning mo sorolat, malawas ka anjing, so tubig mo, stagnant sa barangay mo. Kaya, salamat databi sa effort na ginibo, mga tugang ni Adrian, Kagawad Adrian Salceda, tungkol dyan, naging nabuhay sa pagtatarabangan mga tugang sa Pulanggi. Ano nga niya ang plano ni Derek Edwin? Ikaw mag-aaral mo yan. Ano nga niya ang plano ni Adrian? Di man nga ya. Akong nadangog. Ngunyan, basta nga ya, saraw nga sa piglons na iyan, natungkol nga sa pagdidiklag kang kanal sa Pulanggi. Ang Pulanggi mananggad pigbabaha, kung ang mga kanal dyan, bako mga tugang sulat, makaskas tabi na makakabulos ang tubig, paluwas mga tugang sa Pulanggi Albay. In kaso man kung bahaon iyan, tapig babaha man talaga ang ibang area dyan, at least po makaskas na nakakaluwas ang tubig sa saindang munisipyo. Okay? Ipagpadagos mo tabi yan, Councilor Adrian Salceda na effort na anta. Dakol tabi ang nakaka-appreciate sa imo tungkol sa sinabi ng bagay. Okay? Sabi ni Tony Reyes, he was also a former board member. Tama nga sa pigpaabot mo, tama nga sa pigapot mo, si Derek Edwin, ang nakakaaram. Sarawayo na Noel ini. Sarawayo na Noel ini. Yung napot ko si Derek Edwin. Yung palanggan pala, mga tugang tungkol sa istorya ini. Yan, pero ako sa iling ko ini, no joke mga tugang. Saro ini sa mga paag, tama ang pinagigibo although pinagigibo mo na sa ibang lugar. Pero with that effort po, kung ang madiklag saro sa ng barangay, duwa sa ng barangay na magkataning, o maski scattered kada barangay, useless po yan. Tasulat ang mga ragihan sa palibot kang urban areas. Pero kung sabay-sabay na madiklag mananggad, nailing ko man so estratehiya, pag sarabay-sabay na madiklag kang kanal, free ang bulo, ang magkakaigwanin free-flowing tabi, ang tubig, oras na nagkakaigwanin mga pagbabaha sa palibot. Sige po. Alright. Sige tabi. Ipagpadagos yan, mga tugang. Pero inapot ko si Edwin. Ano nga kung plano kan direct tabi? Di man nga. Di man. Basta nga, siya nga yung liga ng mga barangay sa Pulanggi. Okay. Salamat po kasi ng pagantabay. Pio Fernandez susunod na. Tingog Kamanwaan po. Goodbye. Tapos na ang programa. Henry Maceda po. Tagahapot lang. Salamat sa Diyos. I know you want me, you know I want you. Ang hapot. Ano nga niyang hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga.
makatres laban sa kulog? di mag-Maxvit! Gusto mo bang makatres sa lakas ng lawas? di mag-Maxvit! Gusto mo makatres sa lambingan sa imong misis? di mag-Maxvit! Maxvit, tulong benepisyo sa lalaking pamilyado, ganun laban sa kulog, lakasin lawas, at lambingan kay misis with proper diet and exercise. Istorya kita sa Facebook sa Maxvit. Sa Maxvit, nakatres ka! Alagang Unilab yan. Multivitamins, minerals, ginseng, and royal jellies, the generic name of Maxvit. If symptoms persist, consult your doctor. Sa pulugan payo asing kalintura, ang biogesic, maasahan ng tibay, igwa pang alaga. Kasi pag makusog ang bulong, baka makaraot. Matibay ang alagang biogesic.